Dexenoi de mes'e iras duamiladexeseti saludi, beni benius a Noas in curtzu allodu is novas de oi, fueddaus de is bases militaris, su ministru de sa difesa Pinotti e sa Regioni Sardigna cun Pigliaru ant frimau su protocollu a pitzus de is bases militaris. In s'acòrdiu sa frimara de is esercitatzionis de su primu de làmpadas a su trinta de cabudani, ma giai in custus tempus passaus acabant a metadi de làmpadas po torrai a inghitzai faci a su binti de cabudani. De s'acòrdiu Pigliaru nd'at fueddau cun gosu mannu nendi ca custa frimada in s'istadi at a fai manera de nc'essi economia noa po is entis localis e at nau fintzas de is osservadoris chi ant a podi donai arrispustas a is citadinus a pitzus de s'atividadi de is bases militaris. Ma Pigliaru in campagna eletorali si fiat impignau a serrai a su mancus una base militari si fueddàt de cussa de Capo Frasca. S'impignu eletorali non est mai intrau in s'agenda de sa majoria de custu guvernu regionali. Pigliaru at fueddau fintzas de bonìficas, nendi ca chini incuinat at a depi pagai e de sa possibilidadi de fai de is polìgonus impari a s'atividadi de difesa fintzas logus de circa de innovatzioni siat militari che civili. Ma sa ministra de bonìficas non nd'at fueddau, at nau invecis ca sa presèntzia militari in Sardigna est un'ocasioni de svilupu E at aciuntu ca est ora de dd'acabai de bì s'esercitu in Sardigna comente opressioni, ma aressat bellu a ddu bia comente una risursa. De su restu, narat Pinotti, funt setimila militaris po trexentus milionis di eurus. In su circulu de is uficialis abui s'est frimau s'acordiu, s'est fueddau fintzas de indenizus, sa ministra s'impignat a fai manera chi no lompant prus ogna cuatru cinc'annus ma dogn'annu. At a bastai custu a apaxai is sardus de fronti a trintaxincumila ètarus de territòriu ocupau de basis militaris e bintimila chilòmetrus cuadrus de mari abui no si podit piscai, navigai e frimai? Eus a bì. Lompeus a sa crònaca, tratalias, cartùcias e mexinas ddas ant agatadas is carabineris de Carbònia in unu merau de tratalias. Su propietàriu de sa sienda est stètiu denunciau in stadu de libertadi. S'acusa est de detentzioni illegali de munitzionis. A intru de su merau e in parti fintzas de sa domu funt stètias agatadas noi cartùcias, cincu calibru sexi a balla sola e cuatru calibru doxi a palletonis. Sa mexina, fortzis de fràigu rumenu, est stètia scercuestada de su personali ASL po essi averguada mellus. Santadi, intra is initziativas aparixadas de su Comunu po sa festa de Paschixedda, arremonaus cenàbara bintinoi de mes'e iras a is seti de merì in sa Sala Consilari, Cantada Sarda e Cògius po Santadi cun Marco Melis, Antonello Orrù, Giovanni Meloni e Maria Antonietta Pinna. Giòbia cuatru de genàrgiu duamiladexiotu a is ses in s'Àula Cunsilari, Cuncertu aparixau de su Collegium Musicum de Santadi cun sa partecipatzioni de is scientis de su cursu de mùsica de Santadi e de sa corali maschili de su Sulcis. Carbònia, Gianni Antoni Figus at arregallau a su Comunu de Carbònia duas òpiras de valori artìsticu ma fintzas de importu stòricu. Funt dus cuadrus de su millenoixentuscincuantaseti chi fiant de Aldo Silvio Lecca, vice sìndigu a s'acabu de is annus cincuanta e a s'inghitzu de is annus sessanta. Is duas òpiras amostant scenas de sa citadi de Carbònia de is annus cincuanta chi imoi funt mudadas de unu totu. Sa paternidadi de is cuadrus parit chi siat de unu pitori ungheresu, identidadi ancora pagu crara, ma de un'òmini chi a cantu parit fiat in citadi in cussus tempus e pròpriu In su Palatzu Comunali aiat tentu sa possibilidadi de aparixai unu laboratòriu po riconoscèntzia a s'amministratzioni, aici at donau dus cuadrus a su vice-sìndigu. Abarraus in Carbònia, su Comunu fait iscì ca sa Biblioteca Centrali, sa Mediateca de Viale Arsia, is seis perifèricas de Cortoghiana, Barbusi, Is Ganaus e sa setzioni de Stòria Locali Ant a abarrai serradas a su pùblicu de su bintitres de mes'e iras duamiladexeseti a su tres de gennàrgiu duamiladexiotu. Is servìtzius ant a torrai a inghitzai giòbia cuatru de gennàrgiu duamiladexiotu. Su merì di oi. Su Ufìciu de Urbanìstica invecis, po arresonis organizativas, at a abarrai serrau. Su servìtziu at a torrai a inghitzai crasi. Carloforti, Est stètiu rinnovau in sa dì de aiseu su Consillu de Amministratzioni de s'assòtziu Pro Loco. A s'acabu de is votatzionis funt stètius votaus po is benidoris cuatr'annus Giambattista Repetto, Giuseppe Rosso, Salvatore Garau, Sabrina Fasolato e Maria Luigia Agostini. E custa po oi fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei a comente sempri si torreus torrai a atobiai innoi crasi. Adiosu.